La laringotraqueitis es una infección de la laringe, lo cual puede causar una obstrucción de la vía aérea superior con intensidad variable. Los gérmenes causales suelen ser virus como para influenza tipo 1, 2 y 3, la 1 en el 75% de los casos, y virus sincicial respiratorio, virus de la influenza A y B, adenovirus y sarampión. La etiología bacteriana es poco frecuente, pero el Mycoplasma pneumoniae es responsable de un 3% de los casos. Las formas graves de la laringotraqueitis se han relacionado por influenza. El estrechamiento de la laringe origina la dificultad respiratoria y produce un ruido ronco inspiratorio que se llama estridor. Ese sería el estridor.